Сӑртлӑ-туллӑ ҫул тикӗссинчен чылай кӑсӑкрах, теҫҫӗ маунтинбайк спорт ӑмӑртӑвне хутшӑнакансем. Ҫакна вӗсем Шупашкар 500 ҫул тултарнине халалланӑ паркра кӑтартса ӗнентерчӗҫ. Маунтинбайк, урӑхла каласан сӑртсем тӑрӑх ярӑнмалли велосипед ӑмӑртӑвӗ Чӑваш Енре 20 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ку спорта ачасене мӗн пӗчӗкренех хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Анчах та пурте чӑтаймаҫҫӗ йывӑрлӑха. Виктория Савельева вара ун йышши мар. Чӑваш Республикинчи велосипед ӑмӑртӑвӗнче мала тухни те ҫирӗплетет ҫакна. Эпӗ велосипедпа ярма пуҫланӑ 12 ҫултанпа. И уже велосипедпа ярнатӑп улттӑмӗш ҫул. Ну, мана ялти тренер каланӑ, мана питӗ килӗшет велосипедпа ярма. Эп ялта пӗчӗкренпе велосипедпа ярнӑ ҫӳренӗ. Пӗрремӗш старт мана йывӑр пулчӗ кӑҫал. Эп кӑҫал аслисемпе чупатӑп. Ну, пӗлтӗрхисемпе танлаштарсан, ну, кӑҫал йывӑртарах мана. Чӑвашра ну, пӗтӗм соревнованисенче ҫӗнтернӗ, кӑҫал чуть йывӑртарах ҫӗнтермешкӗн. Лавр Селиванов та Шупашкарти Олимп резервӗсен шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Вӑл спортра ултӑ ҫул ытла. Мӗн пӗчӗкрен физкультурӑпа вӗрентекен учитель унра вӑй-хӑват курнӑ. Спортӑн ҫак енне суйласа илнӗшӗн вӑл пӗрре те ӳкӗнмест. Ашшӗпе амӑшӗ вара ӑна яланах пулӑшса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Малтан мана физкультура учителӗ каларӗ заниматься тума. Эп ултӑ ҫул заниматься тӑвап. Патӑрьелӗнчен килнӗ кунта училище Олимпийского резервӑна. Стартран хӑпарма йывӑртарах, ҫавӑн пек сывлама ҫук, температура пысӑк. Аннӑ чухне ҫӑмӑлтарах ӗнтӗ. Тата мӗнле йывӑрлӑхсем пур? Стартран хускалса кайма ҫав йывӑр. Малтанхи вырӑн йышӑнма. Стартовый позици. Ку спорта суйласа илес тесессӗн ҫынра ӗҫченлӗх тата чӑтӑмлӑх пулмалла. Маунтинбайк чи йывӑр спортсенчен пӗри шутланса тӑрать. Ӗҫе юратман ҫыннӑн ку спортра малти вырӑн йышӑнма питӗ йывӑр, тесе ҫирӗплетрӗ аслӑ тренер Вячеслав Георгиев. Паллах, велосипедпа ярӑнакансем ялан хӑйсен умне тӗллев лартмалла. Тӗллев лартни вӗсене ҫӗнтерме пулӑшать. Паян вара пирӗн кунӗ ӑнӑҫлӑ пулчӗ, ҫумӑр ҫумарӗ. Техникинчен опыт нумайраххисем вара малти вырӑнсене йышӑнма пултарчӗҫ. Паллах, сӑрт ҫине велосипедпа хӑпарма ҫӑмӑл мар, анчах та чӑн-чӑн спортсменшӑн вӑл темех мар. Вӗсем мӗн пӗчӗкрен йывӑрлӑха парӑнтарма хӑнӑхнӑ. Спортсменсем хатӗрлекен училищӗре ӑсталӑх пухни вара аслӑ ӑмӑртусенче те мала тухма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Сергей Адушкин.